tuntud Tallinna ajaloo uurijalt, koduloolaselt Valdeko Vendelt on järgnevad read. Muutudes koos kõigega, mis meid ümbritseb, ei paneme neid muutusi tähele. Vahest vaid imestame, kas ei olnud see koht kunagi hoopis teissugune. Muide Valdeko Vende ennustas ka noort asjahuvilist Arne Olanderit looma albumit Kadunud vaated, mille teine trükk ilmus alles tänavu. Tänapäeva kirjastus loal ja toel ja huvil sai see asi tehtud. Kuna keegi pole midagi sellist varem teinud, et oleks viimane aeg, siis need katsuda nüüd vaadata, kas vanade piltide vaasil midagi uut ka teha saab. Algul püüdsin niisama, kopeerisin siin Tallinna linna alta, sest mingi arendi ja proovisin sinna seda vana Tartu maanteed peale joonistada. Ja siis ma leidsin kaks kaarti, mis on nagu, kus olid omal ajal kõik Tallinna majad peal. Oli 1856 ja 1885 ja siis sai neid igas variandis üksteise peale sobitatud. Ja lõpuks, noh, päris täpselt need kaardid kokku ei lähe, aga ikkagi mingid töövariandid tekisid, mis siis nii enam vähem paarikümne meetri täpsusega aitas ka majad üksteise peale sobitada ja siis oli juba lihtne. Harjumine muutustega linnapildis uute hoonete ja tänavatega on muidugi isikuti erinev. Muutumine toimub peaaegu momentaalselt. Selles mõttes, et see on niivõrd paratamatu. Sest kui see aukust sa oled harjunud läbi käima, sinna maja ehitatakse, sealt aukust enam ei saa läbi ja sa lihtsalt oled sunnitud sellega kaasa minema. Et mu mõelest rohkem peavad vastu toponüümid. Kui vanad eestiaegsed inimesed kasutasid eestiaegseid, mitte nõukogude päraseid nimesid, need või nii tore õppida. Ja nüüd samal ajal ise olen ma üles kasvanud nende nõukogude aegsete nimedega. Ja mul on ikka tuleb, et ma lähen üle Leenini puieste ja mitte Rävala puieste ja küll ma siis saan laste käest võijelda. Tallinna on ajalooliselt suurepärane näide, kuidas linna ilmet on aasta kümneid isegi linna planeerimisest rohkem määranud hoopis võimsamad sündmused. Meil on päris kena hiliskeskaegne vanalinn ja mis ongi säilinud tänu sellele, et hiljem on olnud üks vaesus ja häda oraks siin. Et tegelikult, noh, ütleme 18-19 sajand, kui ütleme muud linnad hakkasid kiirelt arenema, siis Tallinn ikkagi jäi ju nagu maha ja see niisugune tänapäevane kesklinn oli ju paljus aeglaselt vanalinnast välja roomanud elu oma tänava kõverikudega, umb tänavad, majad puseriti nende ääres. Tsaariaja lõpuaastad andsid niisuguse meeletu buumi, mis tegelikult kesklinna ei jõudnud veel muuta, vaid see oli nagu maalt linna tulevate eestlaste agulid, mis vohasid äärelinnades. Tallinna välisilmes on nii mõndagi muutunud aegade vältel, kuid üldilmelt linna tuumikosa on jäänud samaks. Toompea linnus Pika Hermanni torniga 13. sajandist, kirikuid, praeguda, keskaegsed kindlustusi, hansaaegsed kivimajad, kõrgete viiludega punased katused ja paljugi muud. Kuid palju on ka kadunud üsna märkamatult. Kas mäletame veel kesklinnas Harju ja Kuninga tänaval asetsenud telefoniposte? Või taolisi kuure müürivahes? Eks seegi koht ole nagu võõras, kuigi pärit kesklinnast, vanatulu kael. Ja see? Tartu maante algus. Jõgi Tallinnas pole võimalik. Kuid siiski, see ei ju kadunud härja pea. Noor Eesti Vabariik seisis silmitsi tähtsate riiklike, majanduslike ja poliitiliste ümberkorraldustega. Pealinna korrastamisele ja uute kaasaegsete hoonete rajamisele sai asuda alles 30. aastatel. Esimene Tallinna kesklinna korralikumaks muutmise püüa on Pätsi aeg.
et kui see Pärnu maantee kurv, see Pärnu maantee läbimurdmine ja siis ehitatakse, et on tulekindlad ehitusviisid, laiad, tänavad, korralikud kõnniteed, majad on kõikide mugavustega. See oli suur murrang ja eks sellest samast Eesti aegsest püüdsid ka need arhitektid nõukogude ajal edasi minna. Ainult, et nende töö nõukogude ajal algul oli mõnevõrra lihtsam, sellepärast, et maa olid natsionaliseeritud ja nagu nad said teha nii laia tänavad, kui nad tahtsid. Vahele tuli aga sõda, mille üheks suureks kaotuseks Tallinnale oli kesklinnal aasta pommitamine 44. aasta 9. märtsil. See tõi linnapildile korvamata kahju ja pidurdas kogu arengut. Nii palju maju jäi ehitamata ja vanad puumajad olid ju kesklinnas nõukogudaja lõpuni. See niisugune fragmentaalne linnaruum ongi muutunud Tallinnale iseloomulikuks ja sümboolseks lausa. Et see ükski periood või ükski selline linnaehituslik doktriin pole suutnud ennast totaalselt kehtestada, vaid alati on enne toimunud arusaamade muutus ja otsast peale teistpidi tegema hakatud. Aga kõik perioodid on lühikesed olnud ja olge mausad, eks siin Eestis ikka rikkust on ka alati vähe olnud. Või ütleme siis viimane tõeliselt pikk ja rikas periood oli 15. sajand. Ja seal kainti esimene pool. 9. aprillil tulid Harju tänava varemete vahel esimesed taastajad, et kõrvaldada südalinnast sõjast säilinud hiigelvarem. Enne suure ehitusbuumini jõudmist tuleb meenutada üht tänuväärse harrastusega härrasmeest, arhitekt Voldemar Tippelit, kes oli jõudnud olla kahe võimujooksul nii Tartu kui Tallinna peaarhitekt. Tema loomingust meenutatakse ikka Tartu turuhoonet ja veetorni, aga ka osalemist Mustamäe esimese mikrorajooni planeerimisel. Voldemari kireks oli aga amatöörfilm. Sellega hakkas ta tegelema juba 30. aastate teisel poolel. Perekonnakroonikad on säilinud ju alates aastast 1938. Ja ma arvan, see on seal Elvas Peedul. Elval Peedul ja seal Peedul on võetud üks lõik 39. aastal. Ma arvan, et see võib olla Eesti esimene amatöör värvifilm. See on küll üks minuti kaheline katke, aga see on ka praegu nii-öelda, saab seda näha. Filmi ajalukku ikka mingi mälestuse jätab. Ja siin me näeme praegu kinoprojektorid, mis on 9,5 millimeetrise filmi tarvis valmistatud enne sõda. 1938 aasta see filmil on perforatsioon on keskel, mis tundub meile nagu ebaharilik olevat. Ja sellega on siis tehtud filmid enne sõda kuni võib-olla 1952-1945. Filmi töötlemine, isegi kuni filmi toormaterjali valmistamine. No see oli kuskil aastad võib-olla 50-ndad, 60-ndad. 16 millimeetrist filmi, mida siin kasutatakse, ei olnud lihtsalt kuskilt saada. Aga 36 millimeetrist laia kinofilmi oli juba suuremad võimalused. Seda pilkases pimemses, lõikas selle 36-sest 16 millimeetriseks ja õmblusmasinast sai tehtud stants, mis perforeeris kumbagi poole filmi serva need vajalikud augud, et see film oleks iga film. Niimoodi seda filmi toodeti. Voldemar Tippel ei olnud niisugune mees, kes tol ajal oleks uue ala tehnilisele keerukusele alla jäänud. Veel rohkem, ta püüdis koduste vahenditega helifilmi toota. Siin on kaks asja omavahel ühendatud. On nõukogude aegne lintmagnetofon Kometa ja siin üleval on
16-millimeetrine kinoprojektor. Spidomite tross veab ringi ühte täiendavat toonvõlli, mis on ühendatud ja kinoprojektoriga ja makil endal on loomulikult toonvõll siin. Nüüd lindi lõtk, kui see kiirus ei ole ühtlane, liigutab ühte liukontakti reostadi peal, mis selle omakorda annab projektorile kiirust juurde või vähendab. No, panen ta korraks käima. Inimesed kardavad, kui nende poole sihitakse ja filmitakse, aga siin on võimalik ka hoopis seista küljega objekti suunas ja nii, siit poolt näha, mida sa filmid. See on üks, üks väike lisa. Juuniku algul hakkas juba selguma uue pargi ilme. Väljak ümbritseti tugimüüriga ja rohelise mururivaga. Valmisid nägusad lillepeen. Tallinna taastamiskavade koostamisel oli Voldemar Tippelil tähtis roll. Ta oli ka üks Harju tänava Haljasala planeerijaid. Viiekümnendate aastate lõpul pöördusid riiklikud huvid ehitustegevuses hoopis teistele rööbastele. Hakati ehitama algul Mustamäed, hiljem teisi samalaadseid. Magistraalid jäid jälle tegemata. Voldemar Tippel asus filmima toonast peamagistraalide seisu ja tegi sellega järjeltulijatele hindamatu teen. Ta on teinud ühe filmi Tallinna peamagistraalid aastat 1957 või 8 või loobis 59. Et see on arhitekti pilguga käidud ringi kinokaameraga ja praeguse võrdlusega on seal ikka tohutud muutused. Neid enam kui poole sajandi vanuseid filmivõtteid kommenteerib akadeemik Mart Kalm. Iseloomulik muidugi nõukogude aegsetele filmidele on see, et alati püütakse tabada seda hetket, kui rohkem oleks autosid, mis on üks osa riiklikust propagandast. Et kõik tahavad näidata, et me oleme nii motoriseeritud, mida tegelikult neid autosid oli ju vähe. Siin Narva maanteel, kus on see Mart Poodi Tallinna poe maja, on täiesti fantastiline, see väike uurbaltis, selline sakslasest pürjeli ühekoruseline maja seal otsas. See on uskumatu ja siis see nõukogude autahvel seal kõrval tegelikult teenindusmaja otsa all. Siis vastas, seda bensiini jaama ma täiesti mäletan, mis praegu see foorum ukse ees oli. Ma käisin lapsega, isal oli ka pobeda, me käisime seal bensiini võtmas. Ja see kivimajad ju kadusid sealt. Foorumi kino, kus sai ju ka lapsena palju veel kinos käidud. Nende kivimajade taha kerkis juba 80-tel Olga Brunsi projekteeritud Etekavelli peahoone. Ja vaat see on see vana Etekavelli maja ehitus, eks ole, ja need pülonide motiiv. Pronksi ristmikul on Härmsoni projekteeritud KGB töötajate elamu. Härmson ütles, et see oli erakordselt hea telli ja ehitajad ehitsid jube korralikult, kuna nad niõudselt kartsid. Aga nüüd me oleme tegelikult juba edasi seal peda kõrval, kus ju praegu ka lammutati see eestiaegne Tšernovi maja. See on kodutarbe poe koht tegelikult, eks ole. Aga teispool peda fassaadi see neljakoruseline Tšernovi maja lammutati nüüd ära ja tehakse seda Fjuki projekteeritud uut osa. Aga need väiksed puumajad olid ju kuni olümpiani. Ja see on nüüd täpselt see, kus praegu Fjuki projekteeritud Tallinna ülikooli hoone on praegu kerkimas ja seal väiksed puumajad. No see on see ülesõidu koht, kus on raudtee ja see Vladovski paviljon vasakul, mis ju 80-tel võeti maha ja öeldi, et võetakse kivihaaval kokku ja taastatakse, kui tee on laiendatud, aga seda ei tehtud.
No see on praegune Viru hotelli koht, see maja lammutati, mis sõjast oli jäänud, see neljakorruseline maja. Näete, Eesti Energia hakkab valmis saama, Estonia kõrval on park olemas, teenindusmaja koht on tühi. Vaadake, kui ilus on veel enne ümber Ehituskunstiakadeemia. See maja lammutati ka maha, see on teenindusmaja ehitusega. Näete, kuidas seal Mikkofi kuju kohal on ka ilus vana puumaja. See on Kunstiakadeemia õppejõudude aiamaad ju. Ja busside lõpppeatus on ju seal, kus ta oli veel väga kaua, kuni enne kui Viru ehitama hakati selle staadioni kohal, sest enne seda oli seal ju Kalevi staadion. Värskendavaks puhanguks ja loominguliseks innustajaks said kontaktid Soome arhitektidega ja nende loominguga tutvumine Lahtis, Tamperes, Turus ja Helsingis. Sellegi 10-päevase reisi talletas filmilindile 1957. aastal Voldemar Tippel. Sellest väikesest piirijaamast Väinekalast algabki meie sõit Soome pinnal. Õige pea kohtusid kaks sõpra, arstide liidu juht ja rongi juht. Ja nüüd head aega koduma ees ootab vennalik Soome. Meie jõudsime õllekeldrisse. Ette nähtud veerand tunni asemel hooksas tujus aeg möödus 2.5 tundi. Kõik päevakava oli segi aetud. Arhitekt Voldemar Herkel on öelnud, et tema põdes seda sõitu unenäona ja teadis, et Soome suunda tuleb järgida. Eesti NSV-s olid kehtivad aga hoopis teised käsulauad. Jätkame Tartu maantee. Tartu maantee jäi kõige kauemaks. Need majad Kunstiakadeemia kõrvalt lammutati ju alles nüüd ära. Näete, see on see, kus on ju künnapu tehtud, see arvutuskeskus oli, seal olid väiksed puumajad enne. Tartu maantee oli üks kõige niukseid nirumaid ja vähem esinduslikumaid. Näete, seal on vaade sellele kannikese poe kohal olnud Vene kirikule, Kunstiakadeemia ühiselamu ehitus on pooleli. Praegu on ju trammi hargnemiskoht seal, eks ole. No üsna armetuke see niuk 19. sajandi vaene eeslinn. See Anno koolimaja on ju praegu alles veel, eks ole, tramm käib sealt eest läbi. Ilus on see omaaegne kiviparkett. Nüüd tagasi vaade see kaluri pood, see sama kuulus, kes Kunstiakadeemiat ei luba ehitada, see taamemaja. Jaani seegi kirik, mis on ju mälesti selle kaitsealja alles. Huvitav, et see on Tippeli tähelepanu tol hetkel pälvinud. Aga muidugi tema ümbrus on kõik läinud ja need pääsukese tänav ja mis seal kõrval on, need majad läksid ju alles nüüd Tartu maante läbi murdega seal. Jah, no see on see, kus see Reimani tänav ja see Vene kirik, mille varemetele tegelikult ehitati kannikese pood. Pärnu maantee muutus nendel aastatel tõepoolest magistraaliks. Siit oli muidugi sõjas hävinud seda hoonestust palju. Põllutehnikumi hoone lõpetati Saksa ajal. Ja näete, nüüd on hästi näha, kuidas Pärnu maantee keskel on väikesed puumajad, eks ole, mille taha hakati seda uut laia promenaadi hoone rakseteles kerkima. Ilma Laasi projekteeritud Tõnismäe reaalgümnaasium kerkib. See oli stalinistlik projekt, aga lõpetati 60. alguses juba moderniseeritult.
nüüd on näha see lammutatud praeguses mõttes Pärnu maantee keskele jäänud hoone rida. Noh, osalt 18. sajandisse tagasi ulatuvad vanad ühekorruselised kivikatusega puumajad, mis olid ju selline, noh, Eesti väikelinnades, me kuskil Viljandis, Rakveres näeme niisuguseid maju veel alles, aga Tallinnas on nad ikkagi nüüdseks täiesti ära kadunud. Ja kõik need väike ärid, mis seal sees on, niisugused apteegid ja... Ja väete, paljudel ka pole raha olnud kivikatuse jaoks niuke agul, need on need pappkatused. Ja näete, selle ajastu uus märk televisiooni antennid ilmuvad 50. aastate lõpul. Ja see läks 60. keskel, lammutati see rida lõplikult. Siin on nüüd see taga ehitatakse seda Ilmar Laasi kolmeosalist maja enne Hendriksoni küüru. Muidugi toonal oli veel see vana Hendriksoni küür ka. No see on see kolmeosalise Terasitkoffiga maja, mis on see Pärnumaata 88 ehitus 50. lõpus. Ja alguses jäid seal ju veel kaks maja enne Hendriksoni küüru alles, kaks korralikku eestiaegset maja, millel ühel oli all saun. Ja see on selle vana Hendriksoni küüru otsast 20. keskkoolini ja näete, see kõik on praegu tühi, on vanad niisugused puumajad. Noh, sisuliselt selle Lutheri kvartali ees. Tänava pildis on just detaile. Ta on niisugused üksikuid ornamente ehitistel ja ta on niisugune romantik oli ka, nii et kui ta on nüüd... Neid perekonnakroonikuid vaadata, siis on ikka väga palju mesilasi, lilleõisi ja niisuguseid loodusobjekte, mis on teda kuidagi väga huvitanud. Olude paranedes avanes inimestel võimalus ehitada ka individuaalelamuid, nii neid eramaju tookord nimetati. Voldemar Tippel filmis neist ülevaate 1959. aastal. No see 59 individuaalelamute film hakkab peale sellest, kui palju ikka ehitatakse. Ja alguses on need Kotli ja Raidna tehtud sellikelt siitmajad, mis olid juba sellistest paneelidest masstoodang tehases kvarts. Et mis on Pärnumaantel või Vabaduse puiestee lõpus Pääskülas, kus nad on filmitud, aga osa filmi on tehtud ka sealt Räägu ja Algi tänavad ja kus nad nüüd on palju juba uute majadega asendatud. Aga need olid siis monteeritavad ühe autokraana ja 4 töömehega 44 töötunni jooksul. Aga juba 60 aastat, see pood on ju alles Vabaka ääres, eks ole praegu. Aga juba 60 aastat alguses nad tunnistasid, et iga sooja sees ei ole. Sest enamasti on kas montaaž vigane või paneelid juba ise vigased. 55 on see projekt. Ja Kotli oskas selle ikkagi teha suhteliselt neutraalse või me ei taju neid maju kui koledalt stalinistlik, et puht see arhitektuur on täiesti, see on see Räägu Algi kvartal, arhitektuur on ju täitsa inimlik. No siis tal on palju filmitud niisuguseid poolikuid, näete, kuidas on eestiaegsed valmismajad on vahel ja siis on pooleli need individuaalelamud. Ja muidugi need ehitusplatsid näevad tänapäevases mõttes suhteliselt niisugused repakoilid välja. See on Meriväljal, eks ole, Meriväljal majad ehitus ja see liini number 1 buss, mis juba siis Meriväljale käis. Meriväljal esimese fronti majade võlu on Tallinna vaade siiani. Võt, see on see kõige ilusam velgui seal jahimehe nurga peal. Ja see on üks paremaid velgui maju 50 aastate lõpust, see on siiani alles. Paremad koduid ja tahtagi. See on lihtsalt niisugune tagasihoidlikes oludes kõige mõistlikum ja samas ka niisugune moodne omas ajas. Mulle meeldib veel, et Tippeli silm jälgib, kuidas mõnel on korralikum arhitekti projekteeritud aed. Ta vaatab seda aia detaili, tal on juba arhitekti kasvatuslik nipp seal sees, et kuidas teha endale ilus aed. Toon on väga tähtis 30 aastastest üle kandunud võtte see, et selle silikaatkivist laotud värava posti sees on postkast. See mõjub kuidagi niisuguselt moodsan, et sa ei hakka mingit plekkasti aja külge panema, vaid see on seal sees. Ja siin on nüüd juba Endel Laasi maja Kose teel. See oli ju see, mis Läti individuaalehitajate käsiraamatu kaane pildiks pandi. Tagantjärele mõeldes
andsid sellised kenad kodumajad hea võimaluse hoida elus endiseid traditsioone, seda kodust hubasust, mis oli iga eestlase unistuseks. Kogu see vaba aja kultuur oli ju nii arenemata nõukogude ajal. Ja need kosede majade puhul on tähtis, et nad näevad välja nii läänelikud, sest neil ei ole aeda ees. Vaat see on nüüd väga ilus maja, mis on Roland Kella maja Nõmmel, mis on Peeter Tarvase üks selliseid paremaid maju. Ja Peeter Tarvas, kes oli ise suur kiviktaimla fänn, on teinud, kas ma arvan, et ta on ise teinud sinna ka seda niisugust aiaprojekti juurde. Ja see on arhitekt Heiki Karo enda maja. Tal on väga ilusti see elutua ja söögi nurga vaheline nišš, seda Karo maja näitab seest palju. Ja see on nagu 50 aastate lõpul just niisugune toonane, poststalinistlik, kergejalgne mööbel tuleb sisse, kaminad, natuke niisugune juudihabe on toonane moelill, eks ole, mis sealt tripub alla ja see vastas niisugusele toonasele soliidsele koduideaalile. See on professor Oskar Raunami maja, Edgar Velbre projekteeritud. Ja Oskar Raunam oli ju see, kes tegi Eesti ekspositsiooni Pariisi maailma näitusel 1937. Et tema on niisugune, noh, selline kujundusvõtted, et need olid need, mis talle kõige rohkem meeldisid. Et seal on kas need ukse peal sepised ja kõik selline kraam. Näete, kuidas kahe obuse peaga on see hoovi värav välja töötatud. Ja rahvusromantism sobis ka stalinismi, see oli üks kompromissi koht. Tippeli vaatenurk ei ole ju ideoloogiline, et kõik, mis meil on olemas, need ringvaated on ju ainult üks propaganda, tema aga vaatab elu. Arhitekti ja organisaator Voldemar Tippel suri 3. septembril 1995. Tema arhitektuuriloomingut on Leonhard Lapin nimetanud neoklassitsismiks, Mart Kalmaga esindus traditsionalismiks. Meediale ja ajaloolastele asjahuvilistest rääkimata on ta pärandanud põneva visuaalse ülevaate poole sajandi tagusest seisust, nii nagu see tõeliselt oli.